järgmine hirm oli selleks, et kui me nüüd järgi jätame, enam ei sõida, ralli järgi jätame, mis me siis tegema hakkame. See tundus väga kohutav, et iga hommiku kella 8 tööle käima hakkame. Siin on sõidulõht sees täitsa. On, on. See peab, ma lähengi sõitma. Praegu juba tuleb vesi silva. Kui ma lähen starti, siis ma lähen alati võidu peale starti. Sama osa võtma ma ei kunagi, mitte kunagi lähe. Kui sa võidu peale starti ei lähe, siis võtad minna sinna. Kui tahad võita, siis sõiku kiireneni. Nii lihtne see ongi. Suur osa elust läks sinna. Ja seda võib-olla isegi võib lugeda parimaks osaks elust. Iga me ei tea, palju veel neid päevi veel on kellegil. Ela legend. Ja selle klepsu järgi ma tundsin vaata enda auto ära. Sa kuule täitsa sobib ja? No kuule jaa, vaata, neid tasud on tegelikult 30 aastat olnud kotis. Hardi Metsa siit oma legendaarse autoga! Ei olnud 20 aastat mingisuguse ühegi siguliga sõitnud. Ja siis, kui ma sellega üle hoovi sõitsin, siis ma mõtlesin, et pidin ikkagi puru loll olema, kui kahe ratta peal kuristiku serva peal sai sõidet mägedes.